Tini Supreme Court o chwng Maharaj ni logi sokphaijak. O jaga tini Citizenship Amendment Act no twiwi je Maharaj case rimani aboni tini o jaga hearing tongo. Haini bagwi chwng jehetu Jantar Mantar o chini rally ni bagwi phaijak, Maharaj chwngno Supreme Court o hindi tini CAA ni case tongo, hwnkhe tabuk Supreme Court o sokphaijak. Naigrana tamo Supreme Court tini boni decision na. Je khnamani mote state government no tei central government no je notice rohorjak tongmani amoni affidavit tabukbo Supreme Court o tinibo sokpaiya hinwi khnao. Amono state government ni hwnkhe central government ni bongni naharmung hwnkhe delay khai tonnani o matter rokno, CAA ni matter rokno. Hwnkhe chini bubagra sakha je Assam bai Tripura belai kheno border nangjak, chini Tripura bishes khlai tinta side no chini Bangladesh bai border, haini bagwi chini Tripura no norwi CAA ni hwnkhe abono bagwino case rimani hwnkhe tini naigrana ta tei swrapsa tongwi tamo wng. Koita? Hwnkhe chwng tei swrapsa tongwi chwng hapnai bisingo chini bumung rijak tongo, permission rijak tongo je sabo sabo habwi man. Habwi naigrana tam chini Supreme Court ni judge rok tam saya naigrana ta. Khorokbwswk habwi man? Chwng 9-10 jona hapnai. Hambai.